Kurai haiku makongi. Sige mai siang na kan feeling. Yam lai bak tiba hai betare, koi hana aying supai tare yam hotna bani, adugo ki hari ba kano se mati se pik ban se, aduga koi na su matam chana hotna de habi dan se mayam kan no hone matam chana aying supo hone matam chana kan no hone, tawu dawo problem se hoji akoi side ne hoi tingge na hone je adugo lambi se chafam lai tawo. Koi yeng bola ko mayam sina maram mo kan lambi je chafam lai che aduga transportation aidi the changa ba material sing hai ta sai ye koi samsona kan da lebak se akang mu da ka le adu chang bu ya de aidi lofum lai tawo forest department na thing ye hai man taw hai taw na adu ji akoi thing bu thing da bu gi wa phom da ko na khanna ga hoji ji ki immediately masigi jaga je plug taw da mina koi chimirong ge chirau sing da gi hai ta re adudagi wani lawgani maramni kaigino haiba matamda tinchiro te lawbu yamni tinchiro chu hojik thong ama sabana maram oikanda communication upai leite adu ani subudana akoi kangla romdi lawbu yamni adu su sigi flood china haidi kai sina maram oikanda asonda chatpa yadraba aduna only one route ama khatang lai salanthong khonani ka tagina salanthong tarapa salanthong dagina haiku mkhong ta ba lambi se masi ma khatang public mayam da ai kurma haijari masigi simtang clear to biragadi akoi yam atu matam da si thingba ngamni natragadi haiba praja sing bo hana ta thokada gai na soktana na ba leba ku porok na hona ga na khan ban masigi ta duki matik awa ko khawi aduna masi mutang ai humble appeal to jari masi mutang mayam to na mating pang